Sejadah biar pada licin, mau piakin kain biar pada licin. Namanya mau terawih, udah mau besok puasa. Sama bulan munggah lagi. Bang Kadut kemana lagi sih? Udah mau besok, mau ke rumah saudara, mau ke rumah empo, mau ke rumah ade. Biar katanya ade juga kan kita kudu sabar. Biar kali kalau ade pada parku kita yang nyaba. Nah, mau ke rumah baba, mau ke kuburan baba. Bang Kadut mana sih, mau munggah juga nggak begitu sekali ini kita. Rasanya kita kesel banget sih. Si Kemot mana lagi, tidur mulu si Kemot. Mau masak apa ini gua hari ya? Kagak gablek, pegang duit kagak, seperak kagak megang duit, kalau kagak ngasih duit. Punya ade si Kemot, bener-bener keterlaluan banget si Kemot, la ilaha illallah. Aku kesel banget, udah lupa gua, pantesan bawa kesel banget sama dia, orang kayaknya males banget. Punya ade gua gimana sih? Ah, semuanya gua yang batin semuanya. Punya ade malesnya ketutukan, kebangetan lu Mot, lu. Gua kesel banget lu, udah abangnya males. Si Kemotnya juga malas, dua-duanya bener-bener udah gue jijik banget, gue kesel amat sih gue jadi perempuan, gue masak apa di hari. Lah, ya Allah, gue udah gak senang-senang gue jadi bini. La ilah, Mot, lo kemana sih Mot, Kemot? Lo kesel banget, lo Mot. Gue mau masak apa ini, gue bingung ya nih hari ya. Emang gak ada apa-apa, kuali doang pada nyangsang. Sayuran doang, daun bawang doang. Lalu gue masak apa? Ya telur kagak punya duit, gue mau beli telur kagak punya, ada daun bawangnya, gue mau beli telur kagak punya duit, gue mau masak telur kagak ada minyaknya. Punya laki si Kadut bener-bener udah ketahuan banget si Kadut lah, ya Allah punya laki. Gue bener-bener nyiksa banget batin gue ya. Punya ada lagi si Kemot, masa Allah, males banget. Gue kesel banget. Gue kesel banget, gue. Ini doang gue masak, kagak ada minyaknya, gue kagak ada telur, ada daun bawang, telur kagak ada minyak, kagak ada, semuanya pada nggak ada, di lontang semuanya. Lah, ilahi, pantesan bawa gue kalau kagak kan ditinggalin si Kemot, gue nya. Lu Mamot, bener-bener dah sama banget, sebaban banget sama abang lu, Mot. Ya ilah, gue jadi begini-begini amat gue ya. Salah Mot, ya bener lu Mamot. Tidur mulu kerjaan. Mot, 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 bangun lu, bangun lu. Tidur mulu lu, kerjaan lu, gua kesel banget lu jadi anak lu. Bangun, lu bangun. Abang lu cari no. Kan Bang Adit mah susah banget po carinya. Lu makanya lu kerja, bantuin gua, nyari duit. Kalau udah nggak ada, gua mau ke rumah baba, gua mau ke rumah empo lu, gua mau kencang lu. Ayolah, gila, lu mau muntah, mau muntah, udah mau besok puasa. Ya lu ngeselin banget jadi ada lu bener-bener udah lu mau, bener-bener lu mau. Iya po, ini bangun nih bangun. Jangan nyelotin banget sama gua, Mot. Lu kok tinggal sama gua, lu biar baik sama gua, sama saudara lu. Dia mancing ya. Dari pagi kalau dapet-dapet ini ikannya ada orang sini ya. Masih jadinya kalau begini mah. Iya nih po, saya cari dah. Malah masih ngantuk banget. Gak ada orang malam kan lu gua. Iya, ini saya cari. Oh, lu gak tenangin gua apa mau jadi orang lu, Bot. Iya. Gua kan empo lu mau jadi Nih, abang saya cari ke rawa ya. Buruan, Ke rawa ya. Abang lu. Kadut. Nah, lu suruh pulang sama Pok Kopsa. Ntar dulu, ikannya belum dapat. Udah disuruh pulang baik. Yalah. Kagak ada ikannya kali ini, Empang. Ada. Tuh, pancingan lu tuh dimakan tuh. Nggak ada yang gua masak, gua udah amat, gua masak air lagi dah. Punya laki orang air sama bini, punya adek, gergetin banget, gergetin banget, gergetin, gergetin banget, gergetin banget, gergetin, semuanya gergetin, lu gergetin. Lu rasain lu, pada makan air pakai garam nih, rasain lu, garamin tuh, lu syukurin lu pada lu dua-duanya, lu pada modar lu, si garam tuh air, syukur lu. Punya laki, punya adek, bener-bener gergetin banget. Kagak ada senang-senangan gua jadi orang ya. Mateng dah lu, mateng. Mateng lu pada matang air aja udah lu liatin aja bodo amat. Si kali dia pulang akhirnya semenggah makan air. Emot mau malas bentar makan nih air nih. Masa bodo amat lu pada makan air pada kembung rasain lu mau punya laki punya adik nggak semenggah. Syukurin lu bodo amat dah sekarang mah. Tumben ini empok gue baik banget. Ini apa nih isinya ya? Ah, air. Ini dikali kepala ikan mah. Air juga. Pok, ini air semua, Pok. Emang ada itu doang, makanya lu kerja. Gak adek, gak laki, pada malas-malas banget, makanya kerja yang bener. Gue bikin daging, masakin daging, gue gorengin ayam, lu ya males jadi orang. Makanya kerja, kerja, udah gede lu, udah tua bangka, lu kagak mau kerja lu. Makan tuh air tuh. Pus lu. Kembung, lu perut lu tuh. Anak asin banget, Pok.